lalpa du tak voina hian ima a in ngai tlom tak le sim na thin lung puchungin kalo kale ka swal na le thin lo na te ka thil ti to te le ka ti lo zong te chu ka sheveka ingai dam na le khongai na ka mamo thu ka ron thlen ani min silfaya ka chungril min ti thiang hlim sak turin ka ron di la che lalpa midang te ka ti nat na te I thupe ka bo chia thin na te ite fung ka zom lo thina te thupa ka ron choi ani nang le ka then om te chu keima anga ka hmangai lo awang te ma ani ma ka sial na te ka chapo na te ka thin rim na te ka ril ru thalo ka ti puitlin awang te in min ngai damang che midang ten do ta min pu na te po ingai dam na ka dil bokani ka von tlat she om na le thin rim na chu ka tha a min ngai dam ang bokin min tina tu te ngai dam turin min pui turin ka nge na che ka pa ka tharau hliam te siam that na tur le ka pum khat le theinan iti dam na chak na ka dil ani ka ril ru ti tharla ka tharau ti harla thlem na hne a ilom zong nun mang turin chak na min pe turin ka ron dil che min siam thale siam thar turin I hmangai na le I khongai na ka in nga na chu ka ring tlatani Iswa Krista a ngai damna ka mu awangin lom thu ka soye ka kongzo tu le ka nuna ithil ti tum ti lo tling turin I kai shwaina fin na le chakna ka dila che shia thiam na zong ai na sa jok I thamwa na chuan Krista Iswa a ka thin lung le ka ril ru vengzel ro se Iswa Krista mingin amen Sam somnga pakhatna chang som o pathian keima hian thinlung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar le ang che